Wa gele ya na ya miẹn wẹ emwi ọkọ mwẹ na khian ladian ukpo na, ọ ma sẹ ukpo na ka. Vbe vbọzẹ ne I khian na hia ẹre? Iya o, wa ma bẹghe emwi uhunmwu sẹ ọgua emwi ni kọ ye ugbo. Ẹ na vbe wẹ. Sokpan ọkpa nọ ye egbe khian mẹ nẹ. Levba sẹ evba, ma te kẹkẹ ne a wẹ egbe iwinna ne ọ wẹ egbe na. Levba sẹ evba, iwinna ne ọ ma kẹkẹ a wẹ egbe, ma kẹkẹ ma gọ ma ta. A te kha ọmwẹ nẹ ye ugbo a. Ẹ nọ do rẹn vbe ya wọ sẹ evba ẹre nọ. Irẹn vbe mwẹ. Sokpan, ya gha na miẹn egbe igho vberriọ, ne I khian rhie ne emwa ne I khian do gu mwẹ winna. Irẹn ye. Ma vbe ma sẹ, ma te gba zie ruẹ, kẹkẹ ẹghẹ ne ima khian ghi a winna vbe ugbo, ma gha lele egbe. Ẹ ma ta vbe mwẹ. Emwi mwẹ o, a ma mẹ emwi mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ ọmọ ne ogie. Ah, Osanobua gha fian gbuẹ. U gha ho miẹn ya, u ma ho miẹn ya o. U gha vbe biẹ ọmọ ne ọ vbe ru ọghuẹ nuẹn vbe eni Jesu, kọ vbe mwẹ. Ọnii a ye obọ kherhe ne I gha sẹtin a vbiẹ nuẹn zẹ vbe iye mwẹ. Ọmọ, ọmọ ne ogie, wẹ sẹ vbe mwẹ, wẹ sẹ, wa ma vbe agbọn. Emwi ne ọ ru ọghuẹ nuẹn vbe mwẹ. Sẹ, kọ vbe mwẹ. Ẹhẹn, ma gha sẹ nene iwinna vbe akhuẹ o. Ọ khẹke a khuẹ iran lele mwẹ a diọn ghi ma. Baba na. Hehe. Osa ma wọ ghi mẹ ni mẹ nẹ. Osa ma ru ni mẹ nẹ. Ni ẹghẹ Osa ru mẹ ne ọ ma ru mẹ. Wẹ sẹ. Ma wa ni ma sẹ gie wẹ amẹ ke suẹn avọ. Ọ ma vbe mwẹ. Wẹ sẹ. Ọ ma vbe mwẹ. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Ẹ ghi winna ke wẹ nene iwinna fo ghi ma rrie owa. Ọ ma, ma rrie owa. Ma. Ẹ o, ọmọ, ọmọ ma gbe, ọmọ ma gbe, ọmọ a rrie agbọn. Ẹ o. Iye mwẹ, wa wa nọ ẹn, ọ ghe wẹ ọmọ wulu ya mu emwi na wa nọ ẹn wẹ, ẹhẹn, iye, ekene a mu na emwi yi, ọ wẹ mu ẹn ye ọmọ. Ai, iwẹ emwi ye mwẹ gbe. Iye ma gbe. Wa fẹfẹ wa tẹ emwi ye uwa na, mẹ ọkpa hin mwẹ ye. Ẹhẹn. Nosa. Wẹ vbe tẹ emwi ye uwẹ. Iye mwẹ, ẹ u vbe rriọ o. Ẹ ta. Nosa, Nosa, Nosa guan. Ai, mi je ne u vbe rriọ. Iye ya wa wẹ. Eh? Ah, wa wẹ. Ọmọ ni je ya yan guan. Eh, ẹsẹ yọ. Yo. Nosa. Ọ do tẹ mi. Ọ wa kẹ. Wọ wẹ. Wọ sunu. Wa ghi rre ọkọ. Gbàgbé yìí. Wọ hin. Nosa. Ẹsẹ yọ e. Yakpa. Yakpa. Yakpa wẹ. Emwi dee. Ọmọ kpẹgbe. Nosa. Yi, iya. Nosa. Ọmọ kpẹgbe. Ẹ tọ ba wẹ. Nosa. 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 Ẹ ma sa gele nọ. Nosa ya we. Nosa. Nosa ya we. Je Nosa. Nosa. Nosa ya we. Uyi de ne Nosa. Nosa. Nosa kpagbe. Nosa. Nosa kpagbe. Nosa. Nosa. Nosa kpagbe. Nosa. Ẹ bọ wà ládé o. Nosa. Nosa. Nosa kpagbe o. Ẹ bọ wà ládé. Uyi nọ sẹ mẹ. Wọ́n bẹ hin na. Ene ọmọ ẹ̀wọ̀n, mẹ ti tẹ. Wa vbe ọna wẹ. U ma rẹn Pa Okomosu ne ọ rhunmwuda ẹvbo dọ. Pa Okomosu, wẹ ma rẹn. Irọ na. A mu ọwa rrie ọmwa. Wẹ. A mu ọwa wa rrie ọmwa. Ọ na wu. Ije. Ije o. A vbe miẹn igbọn nia. I ma rẹn o, emwi uwa ne ọ wa sunu vbe ẹvbo na, I ma rẹn. Osanobua. Vbene a khian ru ẹre na. Nosa. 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 Ijo. Nosa. Ije kue rre owa. Nosa. Yeah. Nosa, zẹgẹ ti ye Nosa. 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 Ohi. Yeah. Ugbẹn ra wẹ fo ba. Wẹ ne okhuo fo nẹ. U ma rhie evbare, na ya hu. Vbene uwẹ na rẹn wẹ amọka, a na wan ma na rhie evbare ghẹ ma. Wa rhorhiọe. Ọ ma de yu khare. Ya de ya khana na rere. Emwi ne imẹ ma rẹn na, ne uwẹ ha mi mẹ na. Uwẹ ha mẹ wẹ emwi dan nọ, vbe a rhie iyobọ ne ọ sẹ mwẹ. Tọsẹ wẹ nọ hin, ne Osayawe. Ne Osayawe ne ọ dee, ne ọ mwẹ emianmwẹ. Ọni ọ si uwẹ. Ọ i gha dee. Ọni a i de mu. Ẹ o mudia o. Avbe emwi hia ne uwẹ ta na, ne uwẹ wa vulo ladian. Uwẹ ma miẹn ya, wa ma miẹn. Wa nọ mwẹ ọta na, ọni ọre ma mwẹ wẹ, u ma ho ya ẹdẹghe. Wọn, iran wa le evbare nọ rhiẹnrhiẹn nuẹn vbe mwẹ. Mẹ ke na rhie unu, mẹ ke na rhie ukhunmwu. Ah. Gbe ma rhan a ma rhie ukhunmwu. Emwi ni khia, ya wa lele evbare nuẹn, evbare nọ rhiẹnrhiẹn nuẹn. Wa rhie ne ọ wa khan wẹ, ne uwa rhie ukhunmwu. Mẹ rẹn ne uwẹ wẹ mọ rẹn nian. Mẹ rẹn ne uwẹ mọ rẹn. Ọ vbe mwẹ, wa rhie ma. Wa yan wa lele wẹ na, evbare nọ rhiẹnrhiẹn ni. Iye wa wa ti. Unu gbe ne Osayawe de vbe sirri uwẹ, ma ya dama ode. Ukpogi eva ode, ukpogi eha ode. Detu ẹmwẹ ne Osa, ẹguẹ na, ẹwẹ. Ẹ dọlegbe sikẹ mẹ. Wẹ hẹ? Ẹmwẹ ne I ta ọre wẹ, I ma ho ne I vbe suẹn dee. Egbe mẹ te vbe suẹn dee vbe akhuẹ na. Mẹ vbe suẹn dee lele uwẹ. I ma ho ne I vbe suẹn dee. Ne I wẹ egbe sikẹ wẹ. Ẹ o, I gualọ. Ọni mẹ. Ẹ o, uwẹ yọ na rhie ma wẹ, I gha gha sẹ ne Osa, I i te gha sẹ wẹ. Ẹ o, ọ ma gba, ẹ o. Vbene u ta na? Ẹ, ma ta. Ọ ma nuẹn. U deghẹ avbe emwi hia ne uwa ta na, vbene uwa ya ta ẹsin, eya wa vulo mwẹ ko, vbene ọ ya vulo mwẹ ko, I i te mudia ke wẹ rhunmwuda, ya wẹ ne I mudia emwa na, emwi ne ọ sunu. La, wa khian vbe odọ. A khian, a khian, u ghe ne ọ guan. Akhuẹ ne ọ mose khian, ẹlẹdẹ vbe obọ te vba yẹn. La wa sẹ, la wa gọdọ. Mẹ ọ ghi ma wa mọ ọkpa khian si mẹ ghe Osayawe nọ, imẹ ghe, ọ i vbe la na. Osayawe! Ije, Osayawe! Ọ ghi la na, ẹ o, ukpọmọ kpa ni mwẹ o. I ma ghi miẹn o. Osayawe! Ẹ o, baba! I wu nẹ o. Osayawe! Kẹkẹ iwẹ na ẹ o. I ma ghi miẹn ọmọ o. Osayawe ne ovbi mwẹ o. Osanobua, Osanobua o, gu mwẹ gualọ kpọ. Osayawe. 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 Mẹ wa guan, mẹ ọghe te mẹ guan khian, mẹ ma rre ọgba khian, mẹ i ru ike keri ye. Ọ wẹ yi. Ọ kina ki wẹ. Ẹ o, mẹ i gu wẹ vbe ya tie mwẹ. Ẹ o, Osanobua, sokpan ọghọmọ na mẹ. Baba bu mwẹ rre, do miẹn mwẹ fa vbe obọ eghian baba. Eghian mwẹ ti vbe egbe mwẹ hiehie. Eghian rhie ọmọ na mẹ, wẹ Osanobua rhie ọmọ na mẹ. Iran mwẹ ti vbe egbe mwẹ, mẹ vbe ru hiehie, uwu mwẹ rhie mwẹ, uwu mwẹ rhie mwẹ. Gbagbe ivẹ, gbagbe, gbagbe ne u gia rrie owa. Ẹmwẹ iyẹn o na agbọn ghi na lele ọmwa. Eghian rre uwa ukpokpo rẹ fe. Ẹmwẹ na agbọn ye o. Eghian rre uwa ukpokpo rẹ fe. Wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, baba. Wẹ sẹ o. mwẹ ti vbe egbe mwẹ yeye. Eghian mwẹ ti vbe egbe mwẹ, ne Osanobua da khian sẹ ye ẹdẹ agbọn ẹre vbe. Oghe ghi a ta, oghe ghi a ta, oghe ghi a ta, Osanobua rhie wẹ mẹ, iran rhie wẹ mẹ. Ukpo ghi gbe mwẹ o, ukpo ghi gbe mwẹ, ẹmwẹ ukpo ghi gbe mwẹ o. I na wa guan khian, mẹ ghi mẹ egbe mwẹ gu guan ghe, orinmwẹ i ghi rre iyeke mwẹ o. Lare o. Ne u ya rhie evbare, evbare rhunmwuda erha ni mẹ mu ye okọ ni wẹ ne u gu mwẹ. Mẹ khama wẹ. Vbọ khin? Vbọ khin? Ekpa sẹ mwẹ. Ọ sẹ wẹ, ọ sẹ wẹ nene. Ne Osayawe. Vbọ vbe Osayawe? Vbe emwi ne ọ sunu o, ọ wa dee. Ọ ma vbe ya dee, ọ dee ke odukhunmwu rre. Ẹo, ọ wa mudia, ọ ye ne ọ kinkin, ọ wa vbe na, ọ wa dee ke otọ okpia. Ẹmwata. Ẹ vbe ọnii ọkpa, ẹ ọkpa sunu. Ọ wa ka bọ sunu. Ẹmwata. Ẹ ọnii ọkpa o. Ee, nika o. Ọnii rhie ma talk for me. Emwi ọkpa ọ jọ ma dee. Ẹdẹ ne ima vbe aro owa ẹre, ọ na vbe sunu vbe ẹdẹrriọ. Ọ na rrie owa o, ọ ya mu ọkpan. Ọ wa mu ọkpan dee. Ẹ wa ghe, otọ ma na miẹn, ọ wa dee. La oji, ima ni dẹgbe miẹn wẹ miẹn ọẹn. La owowo. Ima ni khian ne ọ ti muẹn dẹgbe ti muẹn. Iye. Wẹ ọkpa, ọkpọmọkpa ni mwẹ. Wẹ ọkpa, wẹ ọkpa ni mwẹ. Ima ni dẹgbe miẹn wẹ miẹn ọẹn. Ọse mwẹ nọ. Gu ẹguọ miẹn ọse wẹ nọ. Imẹ rẹn du vbe de nẹ. Enikaro. Ya vbe de vbe nọ vbe. Ẹdẹ mẹ ni dẹgbe miẹn wẹ miẹn ọẹn. Uwẹ emwi ni tae. Obọ ni ọ wẹ shi. Uwẹ emwi ni tae. Bia kae. Bia kae oshi. U ma unu vbe miẹn ọẹn. Kagbe ne ya kagbe. I ka dẹgbe miẹn wẹ miẹn ọẹn. Ẹ, sokpan ye ọmọ. Wẹ na miẹn na yi. Wọ. Lema. La, la, la. Ma miẹn Osagbọn zẹ ọse ne ọ khuọnmwi. Uhunmwu ẹre. Emwi gha lọghọ vbe ne agbọn, a i miẹn ọta ne agbọn ghi ta lele ọmwa. Emwi gha lọghọ vbe ne agbọn o, a i miẹn iyẹn o ne agbọn ghi na lele ọmwa. Ivẹ, vbe ọ gbuẹ? A miẹn vbe wa si ẹko aba, wẹ vbe ọ sunu yi? Da ọyẹnmwẹ agbọn khian ghi ya ghe mwẹ, vbọzẹ ne I na viẹ, iye gbagbọn na wọ mwẹ nẹ, ọ wọ mwẹ nẹ, gu mwẹ wa wọ nẹ, ọ wa ma sẹ mẹ. Eo, ivẹ, la wo wẹ gbe egbe ua la ọ, la wo wẹ viẹ gbe egbe ua. A miẹn ọkpa na mẹ miẹn vbe agbọn tẹ, wa gbe egbe ua na wẹ vbe mẹ i khian hẹ, erha ghi vbe rrọọ, wẹ a vbe gbe egbe uwẹ wa. Ọ ma gha dee, ọ ma rhie ma gha gbọn fo nẹ. Ọ ma rhie ma vberriọ ni, la wo wẹ gbe egbe ua, Osanobua kue, u gbe egbe ua, Osanobua kue. Ẹmwẹ agbọn na wa wọ mwẹ nẹ ye, gu mwẹ ma kpa ni ọ wa ma sẹ. La ovbi mwẹ, ya ya bu iye ne u guo ya, ya bu ẹre, ne ọ miẹn eke na gba ọghe wẹ, ne ọ fo. Ye yo. U yo ovbi mwẹ, la wa yo, la wo, wo rhunmwuda mwẹ. Ivba vbene u khare, sokpan ẹ i viẹ la o. Uwu mwẹ, ovbi mwẹ, uwu mwẹ. Ẹ ghi viẹ. Uwu mwẹ ye ye. La wa, I do arriọ ye ko ya. Uyi, erha na wẹ ne u che gu mwẹ fian, ọ ma mwẹ ọnrẹn, a ru nene iran, ọ gha re evbare ban. A ru nene evbare ọsọ ghe. Ee, kọ vbe mwẹ, vbọ ye? Kọ. Iye la ojú vbe owa. Ẹ o, iṣẹ́ ṣe mi rọ. Ẹ, wa vbe ni wa vbe do tuẹ. Wẹ, u do tuẹ. Ẹ. Abia, Adabia. Abia. biẹ mu uwa, wẹ ọ gha mọmọ tu vbe owa. I nọ wẹ ọ kherhe vbene ekpo ghi kọbọ. Iye vbọ khin, a bẹghe mwẹ. Vbe owa ẹmwẹ ne ọ rrọọ. Wẹ, ọmọ ọkpa ẹkan ne Osanobua wa vbe ya gu mwẹ, a wẹ ọkpa ni mwẹ, wẹ ne u do ye miẹn mwẹ wẹ ya sinu. I nọ wẹ. Ee, te uwẹ ghi yọ ni kha mẹ, mẹ miẹn mwẹ a? I, u ma rẹn, ne ọ wa sunu vbe ẹvbo na ya na agbọn ya wa rẹn wẹ ye u ma rẹn, unu mwẹ na ọ ghi ko gbe a, I nọ wẹ. La wo wo, die owa wẹ ya. Du emwi ni ka die owa wẹ ya. Hẹ. Iye ma ya ye uwẹ gha sẹtin te egbe mwẹ emwi na ma mwẹ. Iye ye vbe ovbi mwẹ ọmọ vbene imẹ vbe ye. Do wẹ ghi nọ, de emwi ne u khian ghi ta? Jesu mwẹ wa mwẹ, da ya ti gbe biẹ gba ma rẹn ne u ye, ne I tama wẹ. Ibude ọkpa ni rhie nuẹn. Ya gualọ otọ emwi ne ọ wẹ. Du ọnian, wa ya gualọ otọ emwi ne ọ wẹ. Vbene Izrẹl na wẹ, rẹn miẹn ẹghẹ ya gba ghe wẹ ne ọ lele ọre khian. Ya tobọ, u ghi vbe ọmọmọ, ya gualọ otọ emwi ne ọ wẹ. Levba sẹ evba, ẹ ghi levba ẹvbo uko ni. Ne a miẹn wẹ dọkpa uwẹ ne u mwẹ, ọ ya mwẹ, u ya mwẹ gbuẹ. I ma ye obọ kẹ o. Hey, vbene a vbe khu emwi nẹ, hey, I ma ye obọ kẹ, ẹ wa bu mwẹ rre o, enika wa bu. Ẹmwata, ovbi mẹ, ovbi mẹ. Ọ suẹn ogie ne ọ ka miẹn, a ka ghi a kugbe, a kugbe, ọ ma mọ rhie ima muẹn. Vbene uwẹ na rẹn mẹ vbe ẹvbo na, ẹ tuma, a kugbe, a kugbe rre owa na. A gu tie ni mwẹ evba ni nẹ. A kugbe. Uwẹ sẹ, a kugbe, I do kpọnmwẹ o. Uwẹ sẹ vbene u tama ovbi mwẹ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ ikpọnmwẹ ẹre uwẹ, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ vbene u tama ovbi mwẹ o. Uwẹ sẹ. Vbene uwẹ ghi kpọnmwẹ mẹ ba. Ọ ma do yi nọ hama sẹ, uwẹ sẹ. Ya wẹ ni sun vbe ẹguẹ wẹ nian. I wẹ ni sun vbe ẹguẹ wẹ. I wẹ ni sun vbe ẹguẹ wẹ. Wẹ ni sun vbe ẹguẹ wẹ. Ugbẹn a go ba ẹre. Ugbẹn a kpọnmwẹ mẹ ba na. Rhunmwuda ghi ra wa unu ya dẹghe ọlọghọ ọmwa ne ọ rre ovbi uwẹ egbe. Ẹghẹ ne uwẹ ya rre uwẹ ya go na kugbe, kugbe, kugbe. Uwẹ ne ya gualọ ototọ emwi ne ọ wo ovbi uwẹ, a wa. Lare, uwẹ ne khama. Uwẹ sẹ vbe ibude ne u rhie mẹ. Uwẹ sẹ vbe ibude ne u rhie mẹ. Uwẹ sẹ ne ọ ma biẹ oyi ne ọ hama zẹ, emwi ọkpa ẹre ọ ni tama ruẹ ke kpa. Ah, lare. Ọmọmọ, ẹwẹ na gbe oyi asọn. Uki ọnii sare, ghi iyeke, wa gho ni sẹrẹ. U ma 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 gho guẹ iyeke. Ọ sua je, ọ sua, ne uwẹ je na ya sun vbe ẹguẹ wan na rọ wan. Rhie ọkpa inu, rhie ọkpa ya. Oke ma na miẹn gbogbo odọ khiakhia. Rhie ọkpa inu, rhie ọkpa ya. Ma vbe wẹ nọ. Wẹ hẹ. Wẹ miẹn mwẹ dan khian vbe odọ. A ma kẹ ne ọ wo na lẹ. Emwi gha lọghọ vbe ne agbọn, a i miẹn ọta ne agbọn ghi ta lele ọmwa. Emwi gha lọghọ vbe ne agbọn, a i miẹn iyẹn o ne agbọn ghi na lele ọmwa. Eghian rre uwa ukpokpo rre ẹfe, erriọ emwi ne agbọn ye o. Ọ yọ sẹ, wa gualọ khian. I wẹ vbene I wa vbe ye otu a? I wa ma. I wẹ ne I do tua vbene ima koko gba yo emwa. Ẹn, I yo vbe ne emwi ne u ru. Ọ ma gu mwẹ lele wa khian nẹ. Ẹ o, ya mẹ tie wẹ, ẹ gbe okhuo. Ke gha ra da. La mwẹ tama wẹ, I ma ọnii zẹ egbe miẹn wẹ vbe owa mwẹ. Wọn, ekini mẹ ye la owẹ dẹgbe la. U ho ne ivbi ẹvbo vbe suẹn ta ghe imẹ i vbe dẹ. A, u ho ne iran vbe suẹn ta ghe ima i vbe gba vbe dẹ. I zẹ egbe gualọ la owẹ. Ekini la, ẹdẹ ni la, i la. I ma ọnii zẹ egbe miẹn wẹ vbe owa mwẹ. Wọn, wẹ wẹ ni wẹ ọghọ mwẹ. Wọn. Otas, ọyẹn ẹmwẹ ne uwẹ tama mwẹ. La vbe egbe mẹ, u, te tokpa vbe egbe mẹ ni gberra. A ya wẹ ne ovbi mwẹ. Ẹ i te ma rẹn vbene agbọn ta lele ima vbe ẹvbo na. Ẹ i te ma ọzan ne iran zan ima ekhian. Owa ni ye na, ẹ i na hẹn hia. Sokpan iran na mianmian wẹẹ, ọ miẹn ọna, ẹ miẹn ọna. Otutu wawa ẹre ọ ye. Iran ma rẹn wẹẹ a i ko miẹn vbe ẹdẹ ọkpa. Dọmwa dọghẹ, ẹdẹ ughughan ẹre ọ ya miẹn ọghẹ. Ọ ma i ziegbe, rhunmwuda mẹ rẹn ighẹ ẹmwẹ Osa ma wẹ ọghẹ. Osa wẹ ọghẹ. viẹ vbe mwẹ, I viẹ. I viẹ khian mẹ fe vbe mwẹ. Osanobua gha wọ ghẹ, a miẹn emwi ne Osa sẹtin ru. A miẹn emwi ne Osa sẹtin ru. Ya wẹ ne I do rhie wẹ gie iye ne u guo ya. Rhie wẹ a khian, sokpan u gha tota kẹ vbe evba nii. Iyo, ne iye ma ruẹ, I tu wẹ khian vbe gha rrie odọ. Ẹ, I khian rhie wẹ a khian. Iye, iyo. Ẹ, iyo. Ma khian ghi wẹ ni, a mẹ mwẹ okhuo ne imẹ gha ya gba ọghe uwẹ. O, iyo, iyo. Wa yo vbe mwẹ la. Iye, iyo, ẹ ma ni sẹ wẹ, iyo. Wa yo ne oya na mẹ kẹ na la hin ma egbe ni. Iyo. Ogie ne vbe ogie ọmwa rẹn ọkpọlọ gbe. Ogie ne vbe ogie ọmwa rẹn ọkpọlọ gbe. Lahọ, lahọ wo wo vbe mwẹ. Iye, iyo. Ya do a miẹn wẹ. Ya do a miẹn wẹ kẹkẹghẹ. Emwi ne u gualọ ya vbe a rhie nuẹn. Ogie ne vbe ogie ọmwa rẹn ọkpọlọ gbe. Wa khian ne u ya ota ye evba. Ya gha rre kẹghẹkẹghẹ ni do a tuẹ wẹ. Emwi ne u gualọ ya vbe a rhie guẹ. Lahọ wo wo vbe mwẹ, wa yo. Osanobua wẹ. Iran gbe mwẹ, iran te gbẹlẹ vbe ugbo. Emwi oko rre ugbo, iran giagia hia kua. Osanobua mudia mẹ. Emaluma. Iran vbe ya ye Emaluma. Imẹ ivbi Osa wa vun ugbo. Iran vun ugbo vbe odọ. Osa sinmwi mwẹ. Ah, Emaluma vun ugbo. Vbe ọkpa na o, ya gha mọdiọn wẹ o. Ya ta mọdiọn wẹ. Wa ru tama. Okhuo ni bẹghe vbe ẹdẹrriọ na sẹ na tama. Ọna okhuo ne u miẹn vbe miẹn. Ọnii nọ wẹẹ, wẹ ka miẹn ọnrẹn vbe miẹn, okhuo na ke do miẹn emwi ne ọ miẹn vbe ugbo na. Ẹmwata vbe mwẹ. Ẹo, ọghe do a nọ miẹn mwẹ fa. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. A kha sẹ ne u rhie nẹ na vba, wẹ sẹ. Ovbi mwẹ. Ẹo, ighọghọ nọ vbe mwẹ. Ọmwa ne ọ miẹn miẹn vbe mwẹ. Ọnii ọmwa ne ọ bẹghe. Ọnii ọmwa ne ọ bẹghe emwi ne ọ rre awan, ọmwa ne ọ bẹghe agbọn, ọmwa ne ọ bẹghe ẹrinmwi, ọmwa ne ọ bẹghe emwi, emwi ke sunu. Vbene uwẹ ghi ye na vbe mwẹ, Osanobua rhie a kha sẹ ni nuẹn. Uwẹ ghẹ ya gba oghi ivbi agbọn, uwẹ ghẹ ya gba oghi ivbi ẹvbo na, okpia ọrre ẹvbo na, okhuo ọrre ẹvbo na, ọmọbọ ọrre ẹvbo na, ọmọbọ ọrre ẹvbo na. Ugbọ vbe ivbi mwẹ, emwi ọghọghọ na khin, a kha sẹ Osanobua wa ya nuẹn na. Ugbọ ivbi mwẹ, khian vbe owa ne u gu mwẹ ya tama ruẹn nọ kẹre, ne I ya te nọ kẹre ma. Emwi ne ọ wa sunu da ne Osa kẹghẹ ne iran dee. Wẹ yọ na khama imẹ na nian wẹ, Osa khuọnmwi. Emianmwẹ ọkpa rrọọ egbe hiehie. Ẹkhuọnmwi, u miẹn Osanobua rhie gie. Kevbe wẹ ọ gha miẹn nẹ, ọ ma rẹn vbene a ya ta hẹ, rhunmwuda ẹtin umian ni ọ ke kakabọ sẹ ọre, a na miẹn wẹ umian ni gha lu ẹre nẹ, ọ gha dee. Wẹ, irẹn miẹn umian ni khẹ emwi ne ọ sunu. Ọ gha miẹn nẹ, a do khian sẹ evba. A kha sẹ ne Osanobua mu. Te Osanobua khian lu ẹre vbene ọ maa. Osanobua ho ne ọ winna emwi na mu ọmwa na, ye ẹdagbe ima vbe ọmọ na kẹghẹ a dee. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba, wẹ sẹ. Ajaja nene, a miẹn wẹ. Isẹ ye, isẹ ye. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, emwi ne u do winna, ne u do winna ye ẹdagbe mwẹ na, wẹ sẹ ye. Eni mwẹ ọre ne Osa ya we, Osa ya we mwẹ nẹ, a miẹn ghi miẹn mwẹ re. Ọrhukpa ye ẹdagbọn mwẹ nẹ, ọ wẹ ne I gha dee o, do miẹn agba dia. wa gbe yan, I wa ke emwiokọ ya ni kẹ. Osanobua tobọ na wa do a sa mẹ yọ. Iye, ẹmwata. E ya bi, e ya muẹn. Ẹ o, vbe emwiokọ ya ma ẹre. Ẹ mẹ tama uwẹ na. I wẹ ye vbe Osanobua tobọ do a sa mẹ yọ. Wa miẹn wẹ emwiokọ wẹ wa mọ. Eye wa ma ukpo na vbe. Ukpo na vbe. Ogie mẹ a khin vbe ẹvbo na. Igho ni khin vbe agbọn. Ẹ o, okpọmọ mẹ iran wa khin. Avbe iyan eya wa biẹ. Emwiokọ vbe fe. Odugbo dọ, iyan ẹfe ne ọ wa gua. Ẹ o, iyan ẹfe ne ọ wa gbọ, ẹfe ne ẹfe wa gbọ. Rhọkpa ne ọ ma ẹrọ, eya wa kẹkẹ ye uwu otọ. Vbọ ya gbọ ẹre? I ma ya gbe wọ mẹ tẹmwẹ. Ẹ dọkpa ma ya ya gbọ yan. A wẹ vbe vbo? Iyẹn ya sẹ vbe ọghomwẹ, ọghomwẹ ya wa rria. Ọni uwẹ ya ma ẹre, ne ọ ghi ma na ima. Ẹ vbe ọkpa ma ya ya gbọ. Ẹ ma te ya gbọ. I ma rẹn vbene a ta ẹre, sokpan, wa vbe ya gbe gae. Wa gbe yan, wa vbe gbe irun, wa sẹ ẹre vberriọ, vbe ọ hẹn ya ma ẹre. Wẹ ma bẹghe ugbẹn mẹ, vbene I ya gbọn ẹre. Ma gbe gae igho ni. Ẹrriọ ugbo na, u ma rhie ọpia. Ẹrriọ ugbo, u ma rhie ọpia. Ẹ, ma ta gele na. Sokpan vbene u ya ghọghọ ẹre nọ na gbọ. Ẹ, vbene ọ kpa ẹdẹ rọ, mẹ rhie odugbo vbe odọ o. Do I miẹn ọse ima ghẹ ẹfe, uwẹ do. Ọ ma, ọ ma. Arowa. Arowa. Enosa, vbe emwi rhọkpa? I rre do khama wẹ, emwi ne Osanobua rhie ma mwẹ ne ọ ka gie owa wẹ. Wa wẹ zẹ vbene ọ ta yi, oghọghọ ne ọ rrọọ wẹ. Sokpan, u ma na wẹ zẹ vbene ọ ta yi, emwi ne u miẹn, u ya wo. Ọ ghi zẹ ne I khian na wẹ, kemwikemwi ne u rhirhi wẹ ne I ru, ya wẹ ya. Ya wẹ o. Iran gha rhie emwi ye otọ khẹ wẹ ne okhuo ne ọ ye owẹ mu. Hey, Jesu gua vbe ta. A yan mọ, sokpan odẹ rrọọ na la. Ẹhẹn, Osanobua, wẹ sẹ. Ọ ma wẹ ikpẹdẹ eva, ọ vbe na erhunmwu. Ọ gha sẹtin wẹ ọnọna, obọ ẹre ọ khian khukhun ne eghian ghẹ. Osanobua, wẹ sẹ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ je, wẹ sẹ, wẹ sẹ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ o, Osanobua deba wẹ o. Wẹ sẹ baba. Ma mu unu ma rẹn, wẹ a gha ru vbene irẹn khare, arriọba irẹn ni, a khian na mẹ ẹtin ma rẹn. Baba, ya ru vbene u khare, ya lele odẹ ruẹ rhunmwuda emwi ne uwẹ ru ye ẹdagbọn imẹ, ọnii rhie ma vbe u khian lo mwẹ ye emwi ne ọ ma. Rhunmwuda ọnọna, mẹ i khian ghe obọ vbe ọkpa mẹ khian lele, rhunmwuda odẹ ruẹ i miẹn fan ẹre. Vbe ukhunmwu kpia, emianmwẹ, usẹkun-egbe, oya, ọvbokhan ọbalọ, Baba, wa rhie ma mwẹ na, lahọ, rhie ma mwẹ ẹse ne I ke na rẹn odẹ ne I la. Rhunmwuda emwi ne u rhie ma mwẹ na, oduẹ ma vẹ, ọmwa ma vẹ mẹ. Emwi ne uwa rhie ma mwẹ na, oduẹ ma vẹ mẹ. Baba lahọ, ye rhie ma mwẹ, ne I rẹn odẹ ne I la o. Ah, vbe ẹvbo na, vbe ẹvbo na. Idemudia. Ọ worry ẹ. Emwi okọ imẹ guan Idemudia na ma. Idemudia. E ne ọ ye emwi okọ ghi ya ma ye hie, irẹn wẹ fi obọ ye ohegbe nẹ. Ghe, I khama wẹ, okuta wegbe nẹ, okuta rre ne ọ vbe kere. Ẹ mẹ ya tama uwẹ, Wẹ ọkpa sẹ ne ọ ma ni mẹ mwẹ. Erriọ nọ. Vbe Idemudia, ọ lẹ emwi gbe wa. Ogun ọgbẹ. Ọmọ, Idemudia, agbọn na. Idemudia khian gha nẹ, ọ hiọ ke wu. Eve iran ya vbe Asabọ, Asabọ nẹ, ọmọ vbọ ya wẹ viẹ rre. Mẹ rẹ efe, I gha mu kan mwa nẹ. Ẹ o, ọ ma dọyọ ne sia. Idemudia. Ọ ma na dọyọ ne sia. Ovbi a mimi. Idemudia. Ovbi a mimi. E ne ọ sunu ẹwẹ, nene ugbẹn eni ne ọ wa ma ni. Iyeke ma na ya vulẹ. Ọ gha i wa wu nẹ banian. Obọ eva ma khin ya. Ẹ kọ kẹ ma. Ọ che ne okhuo vbe wi yẹn kue. A miẹn ọse vbe A miẹn ọse vbe ẹ miẹn ya rrie ovan. Ilẹ. Igbọvo, ẹ ma khian gbẹba. Idemudia, Osanobua gha vbe nẹ mẹ vbe do keke wẹ, wa igbo vbe irẹn na ba ra, I wẹ igbọvo ẹ ma gbẹba. Emwi ne ọ wẹ ne emwi okọ ghẹ ma, ọ i tama Osanobua. Ah, ah. Ọ ghi gu ma, ọ ghi mẹ gua ma. A ta kpia. I ma ghi wa gbọn. A na miẹn wẹ Idemudia wa ma ghi ma ma. Ọ wọrri a wa gbọn. Ọ te khian khodẹ ne imẹ yan. Ẹ i nọ. Ẹ i nọ. Erhan na. Odẹ na nọ. Ọnii rhie ma wẹ, ọvbokhan okpia ne imẹ miẹn umian ni ẹdẹdẹgbe. Igue ne ọ kọ ghi ma na, ọ ke rre. Igue ne ọ kọ ghi ma na, ọ ke rre. Rhunmwuda, I ye yerre odẹ na miẹn umian. Yerre. Idanmwehọ ruẹ khian wẹ. Vbene I ya miẹn umian na, ọ ye mwẹ wẹ ẹ i gu ima na, a ru okpia ni ke rre. Ọ giẹgiẹ mwẹ vbe orhiọn, vbene I ya miẹn ọẹn, ẹ ma, ẹ i ye mwẹ. Ẹmwata nọ vbe mwẹ, zẹ vbene u ta ma mwẹ de kẹdẹrriọ a dee, do sẹ vbene ima vbe wẹ gba tota nọ. Orhiọn mwẹ vbe tama mẹ wẹ igue ne ọ kọ ghi ma mwa na. Ẹ nọ, sokpan mẹ ma ho ne imẹ a rrie eke ne a ma na rẹn mwẹ, I ma rẹn dia miẹn mwẹ yi vbe odọ. Ọvbokhan khọe, vbọzẹ ne iran khian na miẹn ruẹn yi vbe mwẹ? U mwẹ tama, Osanobua ne ọ rhan wan ru eveva na, ne u ya miẹn agbọn, ne u ya miẹn ẹrinmwi. Ọ gha vbe mwa mu odọ ni khẹ wẹ, vbene iran na miẹn ruẹn yi ne ọ maa. Oghọghọ ne u ya khian vbe mwẹ, wẹ vbe ya rre. Ẹ gia fian ma fian vbe mwẹ. A ka sẹ nọ vbe mwẹ, wẹ ne dẹdẹmwẹdẹ. Arowa yi. Enosa kue Arowa. Ọ wa sẹ ne I ya ta, ọ wa kpa. Ẹ na wẹ ne ivie na do ya kpa, ọ wẹ sẹ. Emwa na ne iran na la, iran ju ne iran muan. Ene na ọvbokhan gba do ka o. Ọ wa ka lele. Sa wẹ sẹ, sa wẹ sẹ. Wẹ sẹ, sa wẹ sẹ, je, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Nọ, wẹ sẹ o, wẹ sẹ. Owa. Ọyẹ. Ẹ sẹ. La ye mwẹ ma sẹ ma. Iyuẹ. Iyuẹ kpa nẹ. U ma miẹn vbe odẹ? Ẹ o. Iyuẹ kpa nẹ sin o. Ọ viọ emwi gu mwẹ, ọ do kpọnmwẹ mwẹ. La u sẹtin ma mwẹ emwi ne a wẹ na. Ye. Iwinna mwẹ na, Osanobua ọ rhie lele mwẹ a dia ye. Agbọn ya fẹ ne uhunmwu otagbọn. Iran mwẹ emwi ọkpa kpataki ne Osanobua ya ye iran. Vbene uwẹ ye na, wẹ vbe mwẹ owẹ, ẹghẹ a i sẹ nẹ, u le erhunmwu ne Osanobua ma wẹ mwẹ. A i worry. Wa wa tie emwi, ọ wa sẹ. Erriọ nọ, erriọ ye, Osanobua rhie akhasẹ mẹ. Ẹghẹ a vbe sẹ, wọn ọvbokhan wẹ khin nẹ, ẹghẹ wẹ a vbe sẹ, wọn a le erhunmwu Osanobua ma wẹ. A i ya sẹtin gbe wa gu wẹ kpọkpa. Wa do a gu mwẹ wẹ emwi. Ọ mẹ te nian, eh? Ọnii ọkpa, wa do a gu mwẹ wẹ emwi. A sẹtin wọn. Ẹ ṣeun. Osagie mwẹ gha dia agbọn o, ne I do miẹn emwa ni bun fan. Egbe ma rran ni mu irẹn gberra ne agbọn kpokpo, ne I ya miẹn iran fan. Nosa ya we, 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 Nosa ya we. Nosa ya we, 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 Nosa ya we. A gha zẹ khian vbe agbọn, a do miẹn emwa ni ma. Ugbẹn eso, a miẹn ne ma, a miẹn ekhẹsi, a miẹn ekhẹbisi, la ọse mwẹ o, vbe avbe ẹkhọe nọ ma. Anọkhin, wa ru? Kọ. Te wa ẹwẹ ma. Uwẹ ovbi ẹvbo na? Ao, I re ovbi ẹvbo na, sokpan ẹvbo ne ọ kọ uwa na ẹ kere, sokpan mẹ ke ni ye, I wẹ ne I wa ẹwẹ kevbe ke. Ma kọ rhunmwuda ẹmwẹ ẹvbo na, wa kpaegbe nian, ne uwa zẹ odẹ. Avbe orhunmwuda ni ka rrie ẹvbo na, emwi ne iran ru ima ẹre ne kherhe. I wẹ ne u kpaegbe rhunmwuda iran gha do vba wẹ, emwi iran gia ru wẹ, ẹko wẹ khian rherhe yọ. Wa khian vbene I wa zẹ wẹ na. Wa khian. I ghi vbe ẹtin ne egbe mwẹ, I ghi vbe ẹtin ne egbe mwẹ o, I ghi vbe ẹtin ne egbe mwẹ o. Jesu o, wẹ ẹtin ni lo. I ghi vbe ẹtin ne egbe mwẹ, I ghi vbe ẹtin ne egbe mwẹ o, I ghi vbe ẹtin ne egbe mwẹ o. Jesu o, wẹ ẹtin ni lo. I ghi vbe ẹtin ne egbe mwẹ, I ghi vbe ẹtin ne egbe mwẹ o, mẹ ghi vbe ẹtin ne egbe mwẹ o. Jesu o, wẹ ẹtin ni lo. I ghi vbe ẹtin ne egbe mwẹ, I ghi vbe ẹtin ne egbe mwẹ o, I ghi vbe ẹtin ne egbe mwẹ o. Jesu o, wẹ ẹtin ni lo. Te vbe kọ? Ọ baba. Vbene I vbe khare na, ẹgui ghẹ, I wa ọya mwẹ khian. Uwẹ ọkpa wa ru vbe ẹgbodo ogode na. Igue ne ọ kọ uwa na, ẹ kere. Sokpan, I ma mobọ eke ni rhie vberriọ. Ẹgui ghi nọ rẹn ghẹ na ghi ye na. Avbe iran ni suẹ emila yo, suẹ emila rre, iran wa khin zigha ye ẹvbo. Ẹmwata. Iran gbe ne iran gbe, iran mu ne iran mu, iran mu ne iran mu yagha. Ọ ya mwẹ, ọ ya mwẹ ya bu wẹ a dee ghẹ ẹgbo na ma na ru ọkpa tota yi. Jesu wa ghi ta, ẹmwata. Wẹ sẹ, igue ne ọ kọ uwa na, ẹ kere, sokpan I ma mobọ eke ni rhie vberriọ. Igue ne ọ kọ ghi ma na, u ke dee. Ako ne uwẹ rhie wẹ mẹ ye. I ma rẹn vberriọ. Lahọ ọtẹn mwẹ. Ne ẹdẹ ọ ma, Osanobua ma mẹ ye. Ye ẹtin wẹ ọ gha sọn na kpa nọ. I rhie wẹ a rrie owa. Wẹ ọ gha sọn na o. Ẹ wa ghẹ dẹkẹ egbe. Wa ẹtin ruẹ, u eke ne u rrie. Ọghe Osanobua ẹse ghẹ, I wa ọja mwẹ khian. A la rre unu gia kpa ghẹ. Enene miẹn emwi ne ọ gun mi, ẹ zẹ ye, ọ ma fo. Ọ ghẹ ghi ma, ọ ma i vẹ, ọ ma i do ye, ẹ i yọn, ẹ i ru emwi ọghe agbọn ye. Egbe wọọ mwẹ, imẹ ne imẹ ghi ye vbọ na, imẹ vbene imẹ i khian hẹ. Ẹ te ima te bẹghe vbene ọ ye na, sokpan ọ ye mwẹ wẹ na ka vbe ghẹ nẹ kherhe. Vbene ọ ye na wẹ a ye ghẹ ghe. Vbene ọ ye na, ọ na ghi ma ye ye wẹ a ye ghẹ ghe, uhiẹn ọghẹ. Ọ ma i sẹ ifuẹn isẹn ne ọ kẹ vbe uhiẹn ọghẹ. Uhiẹn ne ọ ghi hiọn, ikpa, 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 ọ ghi tie. Uhunmwu. Iyọkpa kan ne imẹ mwẹ zẹ vbe wẹ, vbene u ya ye da mwẹ vbe ẹvbo na. I ra te zẹ ovbi owẹ, vbene ọtuẹn ye na nian, a i mu ẹn gha rrie ọghe ọbo. Rhunmwuda wẹ, oghian, ẹ i mwẹ ọ ghi ghe sẹ. Ẹ te ima te kue ye ne u ta na, I ye gbe ya ya deba wẹ ne u ta na, sokpan ọ ye mwẹ wẹ na ka vbe ghẹ nẹ kherhe. A ye ghẹ nẹ kherhe. Wa gbe o, I khian guan ye ẹmwẹ ne uwa ta na. Wa ha oghọghọ okpia na. Ne ọ lovbiẹ na. Ọna ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ Idemudia. A na khin. Ọ si ore ẹfe. I ka miẹn iran ne irẹn eva. Akua. Okhuo. Wẹ ya mwẹ. Dẹghe na ka mẹ mwẹ yi. Ah, dẹghe nọ khin, azuan. Ẹ ma vbe wẹ. Ọ ghẹ ma ta wẹ wa ta na. Kakabọ. Ẹ ma vbe wẹ. I ka miẹn uwa eva nẹ, iran eva yẹn iran. Ọ ghe ne ma ta. Ẹ na ka miẹn iran dẹ. Ẹgbọn. Ghẹ, emwi ne ọ khama wẹ ne ẹ wẹ. Ghẹ, wa wa mu ọtuẹn yo, emianmwẹ ne ọ khuọnmwi. Ọ dẹ egbe si tua, ẹ muẹn yo, sia. Osanobua mu egbe. Iyobọ rre evba. Ogho dua nọ gẹ. Ah, okhuo. Ọ ka mwẹ ka wẹ. Vbene a miẹn wẹ, wẹ ne ọ ru yẹn uwa rre. Wẹ ọ nunu kha emwi ne ọ sẹ vbe ẹgbẹ na, uwẹ ne ọ wu yu ọgha wa. Ẹ o, Efe, ẹ wa ọ ru yẹn vberriọ. Ọse mwẹ nọ, ẹ wa ọ ru yẹn vberriọ. Ma ka rẹn egbe yi. Ẹ nọ wẹ u ye egbe ba ẹre. Ẹhẹn, I bẹghe nẹ wẹ, u rhie ọse mwẹ mwẹ obọ wẹ, ne uwa do ya gbe ọtuẹn a ghi Idemudia. Ghẹ wẹ khama wẹ. Mẹ kue yọ, vbene u rhirhi gualọ ẹre ọ yi. Rhunmwuda wẹ, ne ọ wu na ọtuẹn ẹre nọ. Ọ wu o, ọtuẹn ẹre nọ. Ọ fe o, ọtuẹn ẹre nọ. Ọ rẹn ne u na ye gbe ya kha wẹ okhuo khin. Ọtuẹn Idemudia wu bọ nian, u ye khọkhọ dẹ wẹ, wa biẹ ọmọ ne ọ vbe ya ye wẹ vbe akhuẹ. Ọ wu, ọ ma wu, ọ ma kan mwẹ. Wa. Ọ ma sẹ vberriọ. Ọ ma kan mwẹ. Ọ ma kan mwẹ. Ọ ma kan mwẹ. Efe. Gie wu, gie wu, gie wu. Efe. Ah. Efe. Ya khian, sia. Efe lare. Sia, ya khian. Ọkpa, ne I si ẹre nọ khian. Ghẹ, vbene I ta ye sẹ. Vbene ọ vbe khin okpia ni tama, ẹ lele odọ ẹre. Ghẹ, emianmwẹ ọtuẹn na, u ma ru ne ọ si tua, ẹ lele odọ ne ọ ta ni, si ẹre, Osanobua ne ọ gie iran da ye, ne ọ gie iran die evba, ọ mu egbe na si ẹre. Ee, te ne imẹ ghi ye ẹvbo na, mu a khian, ẹ mu ẹzọ, nọkpa, ne I ma ghi rẹn ne imẹ ghi ye ẹvbo na, Efe, ọ si Idemudia. Ena ya ma gu mwẹ dẹdẹ dẹghe ye, mẹ ma, mẹ vbene ọ ke ne mẹ rrie, mẹ ke ne ke dee. Ọ wa soso ye ọmwa, mẹ vbene ọ sunu, Osanobua. Ọkpa do miẹn mwẹ fa vbe unu na. U bẹghe okhuo na na. Ọ ni do fa ma wẹ wa vbe ẹvbo na. Iye, ma ma zẹdẹ iran ku ne ọ ke ladian ye, I ma zẹdẹ iran ku ne ọ kere okhuo ni. Ọni, ekhian ka miẹn sẹ vbe wẹ, emwi kemwi ya fẹ ne ọ ghi sunu vbe agbọn na ya fẹfẹ, wẹ rẹn hẹ ya. Iye, ọ na miẹn wẹ emwi ya fẹ ne ima gba vbe ẹvbo na ya fẹ, wẹ okhuo ni wa rẹn emwi ya fẹ ne ima do. Ọnii emwi ne ọ wegbe sẹ vbe uwẹ ne ọ wẹ ẹmwẹ na. Ne ọ yo ha ya mu mẹ. Ọnii ọ wegbe sẹ vbọ. Ekhue ye khọ khama wẹ, emwi rhọkpa i rre agbọn na ni ma hẹn. Ọ i na miẹn wẹ, emwi ya fe ne ima ru vbe ẹvbo na, wa wa rẹn ya. Ọnii ọkpa de ne ọ kua rhọkpa vbe ẹvbo na, ne ọ ya yo ha ya mu mẹ. Hey, ene ima wa miẹn vbọ. Ọ i na miẹn wa wa mwẹ ẹwaẹn vbe egbe ẹre. Oviọn gbe yi. A wa mwẹ ẹwaẹn vbe egbe okhuo ni. Mẹ vbe zẹ vbe osẹ vberriọ wẹ, a ma na mwẹ ẹwaẹn vbe egbe ẹre, ọ i ma ru obọ ya sọtọ ẹvbo na. Ọ ghi ma mwẹ ẹwaẹn. A mwẹ ẹwaẹn vbe egbe ẹre. A wa mwẹ ẹwaẹn vbe egbe ẹre. Ẹsẹ ti yeye. Iye. Iye. Iye wa, iye ni ikun ni je. Ẹwaẹn wa mwẹ egbe. Mu tọnu. Udazi ne ọ miẹn ọmwa fan, Orhiọn nẹ, akpamwakpa ye, ọkọn dudu ne erha mwẹ. Ovbuẹ ne ọ ghe ne Osa ya we, ya suẹ ye orhu suẹ vbe mẹ, ẹ gie igban suẹ, ẹ gie emwi rhọkpa ruẹ vbe eke ne ọ rhie nii, rhunmwuda akhasẹ ne uwẹ ne Osa ne Udazi rhie nẹ, iwinna ni ọ ya winna. Oghọghọ ne ọ ya yan ogie vbe ya dee, ena hia nọ rẹn. Ne uwẹ mẹ vbe ka. I ghi ya miẹn ọtuẹn kugba kẹghẹ, oya ne ọ re emianmwẹ ne ọ khuọnmwi, egbe ya giẹgiẹ mwẹ, orhiọn ya rria mwẹ, usẹ bu gbe, emianmwẹ bu gbe. I ya gualọ a tie emwa. Vbene uwẹ wa tae na. Kakabọ. Ọkpa din na khin. Ẹ o, Osanobua na ne uwẹ wa kha na. Ọnii ne ọ wẹ erriọ wa ye. Kakabọ, erriọ Osanobua ye Osa mwẹ ẹtin gbe. Ọ na wa sẹtin wa mu ruẹ vbe ẹvbo ne u ye vbe odọ nii. U na gualọ ọtẹn mwẹ a die ẹvbo na ne u do mu ẹre gbe erhan. Ẹ, a miẹn emwi ne Osa sẹtin ru. Sokpan, u mu ẹtin yan rẹn. Ghẹ, Osanobua ne ọ rhie emwi a die emwa, ọ mwẹ ẹtin nii ne ọ ya mu ọtuẹn gbe erhan. Sokpan, u mu ẹtin yan rẹn. Mu ẹtin yan rẹn, ọ wẹ. Ne uwa tama imẹ ne ọ gba mu din. Osanobua gele ẹtin ru ọna mẹ. Kakabọ, mẹ ti mu ẹtin yan rẹn, mu orhiọn yan rẹn, ọ fo. Ẹ ne ọ mu ẹgbẹe ra mẹ ye. Osanobua. Isẹ o, ne ọ fo mẹ ye. A miẹn emwi, a mu ẹtin yan rẹn. A i miẹn emwi ne sẹtin ru. Egbe a na rẹn. Egbe a na rẹn. Osa wẹ. Osanobua. Ọ gha ẹtin ru ọna mẹ. Eo, sẹtin wẹ mọ, that's it. Na ọ, ne u mu ẹgbẹe ra mẹ. Ọ fo. Osanobua ne Udazi, ọba ne ọ sẹ ọba gie ne ọ sẹ gie. Ne Osa ya wẹ ne ovbi mwẹ, ọ rhie odaro okuo. Baba, uhunmwu ne u gie ẹre, ẹre ọ rhie na. Gie ẹre iyare ye do ya wa mwẹ, Baba. Ye ugo wẹ, ye ugo wẹ ya gu ẹre, Baba. Wẹ ọ ye ẹre, wẹ ọ rhie ẹre ne imẹ, wẹ ọ ya ẹre we mwẹ. Ẹ gie wu ye odọ, Baba. Ẹ gie wẹ ọ rhie ọhunmwu fua, Baba. Iwinna ne uwẹ na ya winna, ẹtin ẹwaẹn mwẹ ye nene u gie ya winna iwinna ni. Ẹ gie ẹtin fua, ẹ gie ẹwaẹn wiẹ ẹre. Ye ugo wẹ gu ẹre, Baba, ne ọ iyare do ya wa mwẹ, Baba. Baba ne u lahọ vbe okhuo, ẹ gie agbọn gie mwẹ, ẹ gie agbọn nọ mwẹ wẹ Osa ni ga vbe egbe, ẹ gie Osa ya wẹ ne ovbi mwẹ. Wẹ ọ ya ẹre we mwẹ, uhunmwu ne ọ rhie na wẹ ọ vbe gie. Iyare iyare ogie ya rre. Ena mẹ nọ ẹre Jesu Kristi. Ọmọ ne ọ wẹ iye vbiẹ, yeye, irẹn vbe miẹn ovbe ẹre vbiẹ. Vbọ wọ na yi? Egbe wọ mẹ. Vbọ sunu? Ghẹ, emwi ne uwa ru vbe ẹkhokho, ne uwa ru agbọn ma rẹn, udazi ne Osa. Ọzọ vẹ yọ nẹ, ọ vẹ la wa eva egbe nẹ. Ẹmwẹ wa ye, wa eva, ẹmwẹ wa ye ẹmwẹ. Wẹ ne ọ rhie ẹmwẹ ne ọ kẹ vbe ọvbehe ne ọ ma rre na. Lare, I wẹ ne I tama wẹ, owa wa sẹtin do a te emwi ne ọ sẹ vbe ẹvbo na. A wa gua, ẹ gha rrie ẹvbo wẹ. Zẹ wẹ ne ye wẹ, wẹ ne ọ wa rre emwa, vbene u miẹn ne ọ ma emwi rhọkpa, ọ wa guan kan. Ọ wa, iye wa te emwi ne ọ rre unu kẹkan, ọ ma emwi rhọkpa, ẹ te emwi rhọkpa. Ghe, I wẹ ne I khama wẹ, emwi ne uwẹ ru wẹ rẹn ni, kherhe ni khin, ne I tuẹn, ne I ma rẹn, ọ sẹ emwi ne uwẹ rẹn. Ghẹ, ne I khama uwa eva, igbọvo vbe khẹ dan, ọ ukpo na la ke suẹn a tin, wa eva. Emwa ne uwa mwa, ne uwa ya gbide mudia wa, ẹgba ne uwa, ẹ i mẹ gha gbọn, yeye, ẹgba ẹre. Ọ wa ma zẹ. Aro gha vbe sẹ ẹvbo ẹvbo na vbe Idemudia vbe ọ yu amọ. Igbọvo ni ẹ ma ye na, ke ma kpa ma i la zẹ. Aro gha sẹ ma gbe Idemudia tẹ. Aro gha sẹ. Ẹ khian gba ne uwa. Ẹ khian gba ẹre. Ọmọdie. Ọ wa ma vbene u ta ni. Iye okhuo na, okhuo na wa kan. Ọ na ma kọnọ ke ladian. A wa ti Idemudia, na rre do gbe okhuo rẹn ye odẹ rre. A wa fian wa gie oi. A ma na gbe wa. Ọ si ma wẹ ladian. A gbe. Iye. A ru ẹyẹ ẹvbo na rre, a wa gua. Emwi ne u ru na, I ma gualọ ẹdẹgbe wẹ, vbe a i ru na. Aye! I, wẹ mẹ yo. Bọni a khin. U ma wẹ ne Osa lẹ. Hey! Ọmọ ni sọ. Imẹ o, imẹ wẹ mi kun nọ. I ma yayi, ne Osa, ne Osa wa lẹ. Hey! Ne Osa. Iran ma wẹ ma emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Hey! Osa. Ai te ha, ọmọ ni sọ ọkọ nẹ. Ẹmwẹ ọba rẹ do mi. Wa gẹrẹ. Rhunmwuda rẹ mu uwa ne ọ ma kan wa fi ukpẹ yi. A i ka mu uwa vbe ne Osa lẹ. Kọye. Ekherhe iwinna rẹ mu na na mu hẹrẹ. A mu ẹbun yan. Ne Osa lẹ vbe ọ i lẹ a rrie. Iyẹn rọ ọgho mẹ. Ah, vbene uwa je na hẹrẹ wa mudia na wa dogba, dogba, dogba. Wa wi hẹrẹ ma mu. Iye la wo wo ni. Wune la. Ọkọ mẹ, ẹ jọ sẹ mọ mẹ, vbe iwẹ na. Wa na wa sẹ mọ vbe osokoro na. Ni iwinna rẹ wa mu, wa ma kpa otọ, ni iwinna rẹ mu wa ra da ni. Iwinna rẹ mu wa ra da. Ibiẹka gẹ wa kpa wa kpa dia dugbo dugbo wa ni yẹrẹ ne Osa vbe ọ lẹ a rrie. Ẹ ọmọ ni sọ, ẹ ọmọ ni sọ, ọmọ ni sọ. Ẹ ọmọ ni sọ. Ẹ ọmọ ni sọ. Ẹ ọmọ ni sọ. Ọmọ ni sọ. Ọmọ ni sọ. Ẹ nọ sẹ. Ọlẹ, ọlẹ. Wa ma lẹ kẹrẹ wa ẹsẹ vbe na agbọn, iwinna rẹ wa mu wa, iwa rẹ. Ọpia. Vbọ kan mwẹ kan, Ọpia? Osanobua, lahọ. Rhie ma mwẹ ẹse, ne imẹ ke na khọn ukpo na fo, ne imẹ ke na gbinna igbinna na fo. Idemudia kọ. Vbe egbe ghi vbe ye ẹvbo na? Ma rre ma. Ọ ye. Hai. Ebe ne ọ ye, ọ ye. Ọ kue tua, tua, tua. Imẹ vbe na vbe khian na rẹ. Eh? Ẹzẹ i vbe gbe wẹ ẹdẹ gbe. I rre emwa, mẹ vbe a khian rẹ. Ẹ fian fi ima. Osa ne udazi kẹkẹ emwi ne ka ne ọ rre otọ na, iran gha mu egbe ra. Ọ ma do kha vberriọ. Mẹ vbe miẹn emianmwẹ ne a gha rhie ukhunmwu yi, vbene u ya rhie ukhunmwu yọ, erriọ ya tua. Eh? Emwi ne ọ mobọ, vbene na ya dee. Emwi ne ọ mobọ wa ya mwẹ do miẹn wẹ na. Ọ wa rẹn vbe ikodo gbe odẹ emwi ne odẹ. Na fi ọmọ ugbọ ghi Idemudia. Ẹhẹn. Vbene ọ wa ya sọ kankankan, I na wẹ, ẹo, ẹ jẹ mwẹ. Ọ khẹ kue ne I guẹ ya fi ugbo nii. Zẹ vbe ọse mwẹ. I, wa guẹ ya fi ugbo. Eho, wẹ sẹ, ah, wẹ sẹ, ma miẹn ẹse na ne uwa ru mẹ ne mẹ dẹlẹ na. Ne ọ wọ wẹ nu, ẹ ghi vbe wẹ. Isẹ o, a ma rre nẹ. Eni ma ghi ọse ba yi. Oye. Erha ya miẹn ọse. Ya vbe mobọ rrọọ ghẹ. Mẹ wa le emwa na rẹn wẹ, ọse ne ọse, u khian ọtẹn mwẹ re. Ẹmwata ni khin. Wẹ sẹ. Yo, ye khian ghi rhie nuẹn, wa ya khian. Emwi ọ vbe mobọ rrọọ gberra ọpia ghi Demudia. Wa wa rhie mẹ ban nian, I wa la wa kpa na khian, I wa ya fi enu ugbo. Eo, wa ma. Ọ la ọtẹn mwẹ ide. Ide ni rhie guẹ. Demudia kọ. Demudia kọ. Eo, ọtẹn mwẹ. Eo, wẹ sẹ ghe ne lọpia. Dini wa ya gẹgẹ fi ẹre. Ọma. Wa ma, ne ọ wọ guẹ nu ọtẹn mwẹ ghi vbe wẹ. Demudia, Demudia. Ọmọ ẹdẹ ni wa la wa kpara khian ghẹ. Vbene I gu na, emianmwẹ ọghẹ ọre egbe a si tua yọ, obọ wa da vbe owa. Ọnii mẹ wa gualọ, ne ọ wa gu odin ne ivbi, ne ọ vbe rrọọ. Ọ lẹ emwi gbe uwa, ghi Demudia. Rhọkpa emwi okẹ gha ma mwẹ ẹvbo, vbe ọ ghi sunu, ọ ghi mẹ ma, ọ ghi si mwẹ ma vbe ẹfe, vbe ọ ghi sunu mwẹ ẹvbo. Obọ a da, ọ gha rẹn na. Eo. Demudia. Ee. Demudia, vbe ọ khin? Ee, ma kere ghi rrie o. Vbe ọ khin, vbe ọ sunu? Ẹ ghi ma, ẹ ghi ma. Demudia. Ẹ ghi ma o. Iye mwẹ. Ẹ ghi ma, ẹ ghi ma, ẹ ghi ma. Iye mwẹ. Iye. Eo. Ee. Ẹ ghi ma uji. Vbe ọ sunu? Ha? Nọkpa rẹ vbo na? Nọkpa Demudia. Nọkpa Demudia. Ọ da wa vbe odin. Ọmọ, ighe na wọ ghi sunu na. Iye. Egbe mwẹ ghi ma o. Egbe mwẹ ghi sunu o. Egbe mwẹ ghi ma o. Mẹ kẹdẹ kẹdẹ o. Eo. Eo. Agbọn mwẹ mu arre wọ bo. Ọwẹ ni ghe mu ẹjo. Na se. Ẹnọ mọta. Ẹ ghi ma o. Ni mu arre wọ bo kẹdẹ ra ju wẹ ni ẹ mu ẹjo, ni ẹ mu ẹjo, ni ẹ mu ẹjo. Te ne ghi ru na. Vbe ọ ghi ru na, mẹ tua tua tua, vbe a ru na. Egbe ara, egbe ara, egbe ara, egbe ara. Ọmọ egbe ara. Lọ, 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 ma oni yo. Ẹ ya yan o. Ovbi iye. Ovbi iye ziegbe. Ẹ ghi ma, ẹ ghi ma. Ọ ziegbe la. Ẹ ti ziegbe o, ma, ẹ ghi ma, ẹ ghi ma. Ẹ o, mẹ ti ara gbọn. Ẹ o. Ne ovbi iye ọkpa ni mẹ mwẹ, ne ọ wu yọ ma o. Ẹ sẹ ti sunu. Ẹ sunu vbe mẹ ra gbọn. Awa. Demudia ne ovbi iye mwẹ. Lahọ. Ziegbe akhuẹ. Akhuẹ ni mu wa rre odaro ni ọ bọ lahọ. Ee. Lahọ. Ọna ẹ ghi ma o, ẹ ghi ma o. Osanobua. Ẹ o, emianmwẹ rre o, emianmwẹ ma ghi fo. Ẹ o. Demudia lahọ. Ẹ o. Demudia ziegbe. Ayobọ ka ẹdẹ gbe lahọ. Ẹdẹ gbe ni mu wẹ a khian lahọ. Mu wẹ a khian vbe na o. Lahọ. Imẹ ti ziegbe o. Ẹ o. Ẹ o. Ọtiọna. Uwẹ vbe ziegbe, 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 ziegbe. Iye je ni je na kpo eti kpa khian kẹdẹ ra de nẹ. Iye mi ọnu na, ẹ ovbi iye. Orhiọn fo. Ovbi iye mwẹ lahọ. Ọtẹn Demudia nọ, ọ ma ghi ya ghẹ yi, ọ ma ghi ya yi uwu ọgie mwẹ. Rhunmwuda, emianmwẹ ne u rhie emwi a die emwa, ne I do mu egbe rran, ne ọ mieke na fo, ọ ghi tua yọ, tua yọ. Baba, vbe ọ na ye na rẹn, vbe ọ na ye vbene a rẹn, ẹ rhie ukhama mwẹ. Eh? Baba, ẹsẹ mwẹ ra re, vbe iyobọ na mẹ. Ọ ma ghi ya mwẹ yi, ọ wẹ ne iran khian. Sokpan mẹ rẹn wẹ, wẹ ne ọ ke miẹn a die emwa, wa sẹtin mu egbe rran. Ee. Ee, iran efe, okhian. Ee. Wẹ vbe khuẹn ni. Igho ne ima vbe winna ugbọ ghẹ dọghẹ Demudia, ẹ wẹ re de guẹ. Wẹ sẹ. Ye igho. Ọ rre evba. Dọ vbe zẹ ye. Ọ na zẹ ye. Ọ zẹ ye mẹ na ru vbenian na. I bẹ vbe a khian hẹ. Ọ ma, ẹdẹ a gbe, Osanobua ẹdẹ gbe. Mẹ ghi gha ọmwa. Deghẹ nọ, wẹ a mẹ good. Osanobua, emwi ọkpa na mu Osanobua ne sẹtin. Osanobua wẹ. Wa. Iye, na fẹ ko. Ọ pia ghe wa na hin na. Dọ vbe tun mu eke na, ọ pia ghe nẹ wẹ, vbene ọ pia ghe nọ ra na. si. Iran rre wa ya kọ ọgbẹni kpa, ugbẹ wa na mu na si. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wa ma, Osanobua ọ fian guẹ. Ah, ọse ne ọse, ẹ fẹgẹrẹ wa khin de mudia ẹre. Emianmwẹ ne ọtiọnrẹn wa khuọnmwi, ọ wa tua yọ, tua yọ. Irhigie ọdunẹ, irhigie ọdunẹ, sokpan mẹ bẹghe ẹzẹye, ẹzẹye, ka vbe miẹn ne ọ kan bia. Sokpan I ma emwi ne u ya, ne u ya khama mwẹ, sokpan u rhie ma mwẹ, rhie ma mwẹ, ra ma ro ne I ya bẹghe ẹre. Miẹn emwi ne ọ sunu, miẹn odẹ ne I ya la. Baba, ne ọ kan bia ne ọ rre ẹmwẹ na, I ma rẹn. Oduẹ ma vẹ mẹ, u rhie ma mwẹ, ọghe ọpia ne ọ wa rrọọ ni, ne imẹ miẹn ẹdẹdẹgbe, ne u rhie miẹn ẹn ma mwẹ, u wa rẹn ne I ya bẹghe ẹre, miẹn odẹ ne I ya la vbọ, baba, u kha ẹre odẹ ne ọ ma rẹn. Ẹdẹdẹgbe ya tie ẹre, uwu wẹ, uwu Osa ne ọ yẹn rọ, uwu ya guan uhunmwu, vbene I guan na uhunmwu, baba lahọ, rhie ma mwẹ, ne ọ kan pia, rhan ua mẹ, gbe ua ma mwẹ ne I miẹn eke na rẹn odẹ ne I ya la. Sẹ ọ vẹ yọ baba, rhie ma mwẹ Jesu ne ogie, ẹsẹ mwẹ iran re. Ẹsẹ mwẹ iran rhunmwuda wẹ ọ gie mwẹ a die ra. Sẹ ọ vẹ yọ, sẹ ọ vẹ yọ baba, Jesu ne ogie rhie ma mwẹ, odẹ ne I ya la, rhie ma mwẹ baba, rhie ma mwẹ baba. Wẹ ne brave dan nọ khukuan na, wa gualọ khian vbe kene ye. Uwẹ emwi ne ọ ya mwẹ gualọ wẹ khian, ọmwa ne ọ ru emwi dan, emwi dan miẹn, ọ pia wẹ, ẹ i rhie guẹ. Miẹn! Wẹ kunu na miẹn, ọ kuerra ọ kuirri, ọ yunmwu emuẹn. I wẹ ne mẹ! Ẹ jọ pẹ de kan mwẹ. Miẹn! Ẹ jọ pẹ de kan mwẹ. Wẹ wa ya mu inu ọnrẹn. Arowa. Arowa da o. Arowa. Arighi. Wẹ i gualọ rre? Ẹ? Ọ pia wẹ, e do rhie guẹ miẹn. Ọ si egbe ne ọ ye vberriọ rre. U mẹ te nọ ọmọ ta ni rhunmwuda wẹ emwi ne I ya kha. Ẹhẹn. Ọ gha ghọ ni u ya rre. Ọ pia na ye te miẹn wẹ. Rhie ne u kpa owa na rre. Ghẹ ya kpa, sokpan I ke kpa, u ka ye orhiọn wẹ, emwi ya fẹ ne uwa ru na, Osanobua ne ọ rre ẹkete, ọ sẹ ọ vẹ yọ. Ọ vẹ a la wa gbe. Ghẹ, vbe u na wẹ ẹmwẹ rẹ na, kherhe kherhe a ya muẹn, uwẹ wa mu ghi demudia, wa ye ukoki ya muẹn, ọ vbe su ẹgbe. Ọ wẹ ne u ya la ẹvbo na khian miẹn, miẹn ne u ya kpa vbọ rre, ne u da wẹ, I ya miẹn wẹ. Osanobua ke ma mwẹ. Wẹ emwa, ọ gbian, avbe emwa dan, a i miẹn ẹdẹ ne orhiọn sotọ, emwi dan ya fẹ, ne uwa mwamwa da Idemudia, vbene I khian ya ọpia na gbe irun, vbene Osanudazi ya rhie ma mwẹ. Osanobua, vbene u gie mwẹ re, ya ye rriọ o, emianmwẹ nii ne iran mu gu Idemudia, ọ bu iran, ya ya ọpia na gbe irun vbene iran ya wu ẹbo nii, ọ bu iran. Rhunmwuda ugbo iran na khin, u mu emianmwẹ ni gie iran, ọ khui ọ mu iran ẹre. Eni Jesu ya wẹ, eni Jesu ẹ ya wẹ. Eni Jesu. Iran khian mu yẹ ni, iran khian mu yẹ ni. Emianmwẹ ni ẹ yọ Idemudia, I mu ne iran, ọ si ọvbokhan iran tie ẹre, I mu ne ẹfe, I mu ne uyi. Emianmwẹ dan ni, egbe ma rran mwa, ọghe oya ne a rrie oya, ọghe obalọ, ọghe ẹfe nọ, ọghe uyi nọ. Eni Jesu, ẹ i ya wẹ. Wẹ a ghi ye emwi. Kọ ye rre owa, I te mẹ mwẹ wẹ. Ene ẹmwata, ena ghi ye fẹsẹ. Wẹ ma nọ sunu ẹvbo na na sugi sugi ẹvbo Osa ya wẹ ma. Wẹ ma. Uhiẹn vbe iko ede vbe ẹdẹrriọ, I na do vba ye ẹki ikhuo na eva, a da gbọn dẹ emwi. Iyẹn ne Osa ya wẹ ya na wọ lẹ ẹre. Wẹ ma rẹn na ye, egbe na wa wu mwẹ. Emwi kherhe ne ọ wẹ ne I ru vbe ẹdẹrriọ na, wẹ ne I mu awẹ, na gele mu awẹ ni. Emwi ya fẹ na wa, ọ na wa zẹ ye, emwi ya na wa do a ma. Ẹmwẹ ke ne ọ rhie ye, ọ ma lẹ. Eni hia gbọvo ye na. Ẹ nọ. Ọmwa vbe yọ ne Osanobua do azẹrriọ ne ọ do gbe ima dẹlẹ vbe oyi. Ọmwa na fi ukpẹgẹ nọkpa vbe ẹvbo na miẹn eni hia. Oya ne sẹlẹ kẹ iye ghi ye vbe owa. Kevbe ne ọ khẹke, ke ne ọ ma khẹke, a ghi filo ukpo zan ghi ye ni. Eke ne ima kọ ye ni a, ọ ma rẹn. Ke ne ọ rhie ajo Osanobua ne u ya rhie ẹre. A kha sẹ. Osanobua ya rhie ẹre o. A kha sẹ. Rhie ẹre ne ọ wẹ egbe a die ẹvbo na. A kha sẹ. Ne ọ do ru emwi ne ọ kẹre ne ọ do ru ẹfo. A kha sẹ. Eke iran gba ẹre. A kha sẹ. Osa gba gualọ emwi ne ọ ma Osanobua. A kha sẹ. Lahọ o, ọ bu yọ bi to ha. U gha ro ba na mwẹ, ọ ghi vbe ba sẹ. Alamọti ne Osanobua, a na ru zẹ vbene ọ khare, a i miẹn emwi ne ọ ma sẹtin ru, rhunmwuda ọmwa Alamọti ne Osanobua, a i miẹn emwi ne ẹ sẹtin ru ọmwa. Wẹ zin egbe, mu orhiọn sotọ, Osanobua ne ọ rhie emwi a die emwa, ọ sẹtin mu ọtuẹn gbe ra. Wẹ yi irẹn yi. Ọ sẹ vbe ye. Sister, Osanobua, wẹ fẹ wa rre mwa. Efe, vbe ọ khian, ọ khian kue ma? Ẹ ma yeye o. Vbọ sunu? Ya ka wa la. Ọ ghi ya ka si ẹ. Wa ka. I te a zẹ o, ya ka. Wa. Ọma, wẹ zẹ. Ah, ah. Wa la wo wo. Ghe egbe mẹ ni de mudia khuẹnniẹn na. Ọ wu yi, ọ ye wọ vbe owa. Idemudia, Idemudia, ne ọvbokhan kherhe. Ah, ọ wẹ irẹn ghi wan ẹsẹ ma. Emwi okọghẹ ya fẹfẹfẹfẹ ne ọ ghi rre ẹvbo na, ọ ghi rẹn ọkpa wa ma. Vbọ isi ọ ne ọ ghi ma na ghi ma. Ọ sẹ ekpa ma ya gba khin vbe ẹvbo na. Ne a na miẹn wẹẹ ọ ke emwi okọghẹ ka wa ma khọ ima. Ẹo, a i ke miẹn wẹẹ ọ do yin osisẹ ma vbe ẹvbo na. Ẹo, ma gha ru emwi yọ, I gha gu ẹfe guan, I gha gu ẹfe guan, vbene I gha ru. Ẹfe, vbọ khin na? A wa wegbe, a wa wegbe zẹ. Ọ ghi de nọ khin vbọ? Hey! Vbe I lele Idemudia ye ugbo nodẹ. Wẹ a miẹn emwi ne ọ gha khama mwẹ. Ugbọghẹ, eya wa, emwi ọka ya wa ma vbọ. I na wẹ, vbe ọ ghi si ne ọ ghi ma ru ẹre ma na i ma. I na wẹ, dẹbọ ghi lo, mẹ ma rẹn. Mẹ ma rẹn dẹbọ lo. Ẹ nọ wẹ, ẹo, mẹ ke gha ro wẹ, vbene emwi okọ ima wẹ giẹn uan na ghẹ, erriọ vbe ẹvbo hia fẹ ye vbe igue na. A wa gua. A zẹ okan. Ọna na vbe na, a vbe wẹ zẹ okan na. Ẹhẹn. Vbene uwa ma wa zẹ na. Ẹhẹn. Emwi ne ọ sunu wẹ, deghẹ ẹbọ gele ya gbugbo, ma vbe lele lu ẹre. Uwa, mẹ dọghe ohọn ọkpa ni ma wa yo. Emwi ne ọ rre evba wẹ, kene ọ ye keghi rre o, ra igue na ye. A gberra igue ima na, u gberra ne ọ kẹ, u vbe gberra ne ọ kọ ni, igue ne ọ gia. Odọ. Ẹ nọ hẹ ye. Keghi rre. Ajo, ajo, ajo. Ajo. A ma na yo. Oya ne egbe ima khian wa nọ. A bolo ja, a bolo ja, eh. Iji, o, wẹ a ghi gbe Idemudia. Irẹn gu imẹ guan. Egbe imẹ a vbe a ye vbene ọ ghẹ ye, imẹ a vbe a lu ẹvbo Oyibo vbe. Mẹ ne Idemudia khuọnmwi, oyi khuọnmwi, ọ khẹke mẹ do ka ke sẹ mwẹ egbe wa la wu wu. I ka do ka ma wa nẹ. Wẹ? Ma bu ọbo, ma vbe uyi, owo ọmwa mọ ọmwa. Ma rhie ọpia ghe vbe ọ ma rre owa. Ma rhie gie ọbo, ma rhie. Ẹmwata. Ma rhie ne ọ gban yọ, vbene ne ọ yan pẹ ya gban yọ. Wẹ, ọ ya fi ugbọghẹ, emianmwẹ i de kuẹn. Ugbẹn ne ọ rhie ya fi emianmwẹ, ọ ghe a si tuọ, a si tuọ, ma ni do a ma yọ. Wa kha ẹ? Erriọ ya dee o. Wa ghe mwẹ o. Ọnii nọ wẹ ne uwa vbe uyi na le yo le rre emwa na ke ẹdẹ ra dee. Mẹ wẹ ọ sa gbe uwa khin. Ẹo, ye te wa zẹ uwa khin, wa sa zẹ. Ẹo, ọsẹ ne khian. Ẹ ma wa khin. Iye mwẹ. Gẹ, ne u yi miẹn ni ne kherhe. Ọ wẹ dee o. Te ọ wẹ, te ọ sẹ wẹ egbe Ẹfe. Iye. Ẹfe, de vbe de ne u khian ya miẹn ọghe vbe egbe. Iye. Ẹ ni khama wẹ. Hẹ. Ọmwa ne ọ ru emwi dan, emwi dan nọ. Wẹ khian miẹn vbe egbe, ọ khian sẹ. Ah! Ebe ne ọ wan ne ọ gu wẹ na ta zẹrriọ, wa ma miẹn okọ vbe kue wa ya bọ ẹ la. Uwẹ. Ne ọ wan vbe kha wẹ, evba kọe, a rrọọ. Enu ọ khian miẹn vbe ebe ọ khian sẹ. Ọmwuyi, ọdẹdẹ ye rre agbọn. Wẹ bẹghe ẹre, ọ wu kpe, ọ i zẹ wẹ, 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 wẹ a wu ya nọkpa. Ne ọ wu nọkpa, ọ khian ma sẹ wẹ ne ọ rre agbọn. Ẹfe vbene I bẹghe wẹ na, wẹ ya bẹghe iyeke wẹ. Nigba. I wẹ ne u kpa ye emwa na rre. Ọ ma. Ladian emwa na rre. Olulẹ. Ewu ma miẹn mwẹ kue na ni, ne I ya wu, mwẹ wu ye uwa wa. Wa, dekẹe, dekẹe, dekẹe wu yi. U sẹtin wu ye emwa ya wu ye owa. Ẹgiẹgiẹ, u vbe bẹghe iyeke wẹ. Ne ya wu ye odẹ, ne ọ ke mwẹ ya sẹ owa ni wu ye owa. Wọ ghi rẹn o. Wọ ghi rẹn. Ne ọ ke mwẹ ya sẹ owa ni wu o. Wọ ghi rẹn o. A ghi miẹn ẹgbọ na. Ijo. Ọse. A miẹn ẹgbọ na. Egbe rhan mwẹ nẹ. Ovbi iye mwẹ. Egbe rhan mwẹ nẹ. Ovbi iye mwẹ. Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Baba wẹ sẹ, Jesu wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. I ma ghi wu. Ovbi iye mwẹ o. Ọghe ma ta la khian. Demudia. Demudia. Eo, Idemudia, Osa wẹ sẹ o.